Selamat berjumpa kembali dengan Ki Pamungkas. Kali ini kita melihat pohon tebu ini ya. Pohon tebu ini banyak ditanam di sekitar kita. Mungkin kalau sekarang jadi proyeknya tebu Madukismo. Ini di sekitar rumah Ki Pamungkas. Manfaat dari tebu ini bagi kesehatan, ada juga untuk penyembuhan batuk. Jadi misalnya Anda yang menderita batuk sudah lama susah sembuhnya, dengan minum obat-obatan dari kesehatan yang belum menemukan hasilnya, Anda coba dengan memanfaatkan pohon tebu ini. Caranya, pohon tebu ini dibakar, kemudian setelah dibakar sampai hangus itu ya, tapi dalamnya diperkirakan nggak ikut hangus. Kemudian dibersihkan ke kulitnya, kemudian Anda makan dan diambil airnya. Jadi hanya dikunyah-kunyah terus diambil airnya saja. Bahasa Jawanya itu disesep gitu. Nah, Anda coba berulang-ulang. Jadi Anda coba praktekkan, barangkali ini bermanfaat. Ini merupakan cara penyembuhan alternatif bagi pemirsa yang menginginkan dengan cara herbal. Demikian untuk manfaat dari tebu dan penggunaannya. Semoga pemirsa bisa mempraktekkan, mudah-mudahan bisa sembuh dengan cara herbal ini. Jangan lupa subscribe untuk melihat video-video dari Ki Pamungkas. Selamat mencoba. Semoga sehat selalu.